नमस्कार सबैजनालाई स्वागत छ हाम्रो च्यानल मास्टरिङ इङ्ग्लिसमा। आजको भिडियोमा हामीले केही नयाँ र रोचक कुरा सिक्ने प्रयास गर्नेछौँ। आज हामी अङ्ग्रेजीमा प्राय प्रयोग गर्ने शब्दहरू र तिनका विपरीत अर्थ दिने शब्दहरू अर्थात् एन्टोनिम्सको बारेमा सिक्ने प्रयास गर्नेछौँ। साथै हामी यी शब्दहरूको नेपाली अनुवाद पनि सिक्नेछौँ, जसले गर्दा तपाईले हरेक शब्दको अर्थ र प्रयोग सजिलैसँग बुझ्न सक्नुहुनेछ। एन्टोनिम्स सिक्नाले हाम्रो जुन भोक्याबुलरी छ त्यो बलियो मात्र बनाउँदैन, भाषालाई गहिरो रूपमा बुझ्न पनि मद्दत गर्छ। फर इक्जाम्पल, यहाँ देखिए जस्तै सरिन भन्ने एउटा वर्ड छ जसको नेपाली हुन्छ शान्त। हामीले यसका दुईवटा एन्टोनिमहरू जस्तो छन् केयटिक र टर्बुलेन्ट। डिपेन्डिङ अन सिचुएसन हामीले जहाँनिर सरिन प्रयोग गर्ने गरिन्छ सेन्टेन्स बनाउँदा, यदि हाम्रो भोक्याबुलरी स्ट्रङ छ र हामीलाई यसको अपोजिट वर्ड प्रयोग गर्नुपर्ने कुनै सिचुएसन आयो भने त्यो केसमा हामीले के प्रयोग गर्न सक्छौँ भने केयटिक र टर्बुलेन्ट प्रयोग गर्न सक्छौँ। सो हामीले आजको यस भिडियोमा कभर गर्ने डिफ्रेन्ट वर्ड मध्येका केही वर्डहरू यहाँ छन्। जस्तो ग्रेसस भनेको कृपालु, यसको अपोजिट वर्ड अथवा एन्टोनिम छ अनग्रेटफुल र रुड। त्यसैगरी स्केप्टिकल छ संशयवादी, यसको एन्टोनिम छ ट्रस्टिङ एन्ड बिलिभिङ एन्ड सो अन। सो हामीले आजको भिडियोमा कभर गर्ने फर्स्ट वर्ड छ। आउनुहोस् भिडियो सुरु गरौँ हाम्रो फर्स्ट वर्डबाट, जुन छ स्केप्टिकल। स्केप्टिकल भनेको शङ्कालु, अनि यसको दुईवटा एन्टोनिम्स छन् ट्रस्टफुल र बिलिभिङ। ट्रस्टफुल र बिलिभिङ। त्यसैगरी नेक्स्ट इज बाउन्टिफुल। बाउन्टिफुल भनेको भरपुर अथवा प्रचुर, अनि यसको एन्टोनिम्स हुन्छन् स्केयर्स र स्पार्स। स्केयर्स र स्पार्स। नेक्स्ट इज मोडेस्ट। मोडेस्ट भनेको विनम्र, यसको एन्टोनिम्स छ प्राउड एन्ड एरोगेन्ट। प्राउड एन्ड एरोगेन्ट। नेक्स्ट इज रिन्यू भनेको नवीकरण गर्नु, यसको एन्टोनिम्स छ फर्स्ट एन्टोनिम अब्यान्डन एन्ड सेकेन्ड एन्टोनिम इज डिस्कन्टिन्यू। डिस्कन्टिन्यू। एन्ड नेक्स्ट वर्ड इज जस्ट। जस्ट भनेको न्यायपूर्ण अथवा न्यायोचित, यसको एन्टोनिम्स छ अनफेयर एन्ड बायस्ड। अनफेयर एन्ड बायस्ड। नेक्स्ट इज अड्याप्ट। अड्याप्ट भनेको अनुकूल गर्नु, एन्टोनिम्स छ रिजिस्ट र अपोज। रिजिस्ट र अपोज। एन्ड नेक्स्ट इज रिजिलियन्ट। रिजिलियन्ट भनेको लचिलो, यसको फर्स्ट एन्टोनिम छ फ्रेजल। फ्रेजल एन्ड सेकेन्ड एन्टोनिम इज विक। विक। नेक्स्ट इज इनोभेटिभ भनेको नवीन, फर्स्ट एन्टोनिम इज कन्भेन्सनल and second antonym is old fashioned. Conventional and old fashioned. Authentic भनेको वास्तविक, and its antonyms are fake and imitation. Fake and imitation. Illuminate भनेको उज्यालो पार्नु अथवा प्रकाश पार्नु, and then antonyms are darken and dull. Darken and dull. Humble भनेको विनम्र, and antonyms are arrogant and proud. Arrogant and proud. Pacify भनेको शान्त गर्नु, एन्टोनिम इज एजिटेट एन्ड अपसेट। एजिटेट एन्ड अपसेट। बेनेभोलेन्ट भनेको परोपकारी, बेनिभोलेन्ट भनेको परोपकारी, एन्टोनिम इज मेलेभोलेन्ट र अनकाइन्ड। मेलेभोलेन्ट र अनकाइन्ड। इन्टिग्रेट भनेको एकीकृत गर्नु, एन्टोनिम इज सेपरेट एन्ड डिभाइड। सेपरेट एन्ड डिभाइड। ब्लिसफुल भनेको सुखमय, एन्टोनिम इज मिजरेबल and sad. Miserable and sad. Foster भनेको पालन पोषण गर्नु, एन्टोनिम इज neglect and ignore. Neglect and ignore. Curious भनेको जिज्ञासु, एन्टोनिम इज apathetic and indifferent. Apathetic and indifferent. Elevate भनेको माथि उठाउनु, एन्टोनिम इज lower and drop. Lower and drop. Consistent भनेको स्थिर, एन्टोनिम इज inconsistent र variable. Inconsistent र variable. And next is sincere भनेको इमान्दार, एन्टोनिम इज deceptive and dishonest. Deceptive and dishonest. Abundant भनेको प्रशस्त प्रचुर, एन्टोनिम इज scarce and limited. Scarce and limited. Sympathetic भनेको सहानुभूतिपूर्ण, एन्टोनिम इज unfeeling and indifferent. Unfeeling and indifferent. Conceive
भनेको कल्पना गर्नु. Antonym is misunderstand and disregard. Misunderstand and disregard. Trivial भनेको साधारण. Trivial भनेको साधारण, त्यति साह्रो महत्त्वपूर्ण नभएको. Antonym is important and significant. Important and significant. Assert भनेको दाबी गर्नु. Antonym is deny and reject. Deny and reject. Distinct भनेको विशिष्ट. Antonym is indistinct and similar. Indistinct and similar. Persevere भनेको अडिग रहनु. Antonym is quit and surrender. Quit and surrender. Flourish भनेको फस्टाउनु. Antonym is wither and decline. Wither and decline. Proclaim भनेको घोषणा गर्नु. Antonym is conceal and hide. Conceal and hide. Compassion भनेको करुणा. Antonym is cruelty and callousness. Cruelty and callousness. Illuminate भनेको प्रकाश पार्नु. Antonym is obscure and darken. Obscure and darken. Persistent भनेको दृढ. Antonym is sporadic and occasional. Sporadic and occasional. Rational भनेको तर्कसङ्गत. Antonym is irrational and illogical. Irrational and illogical. Dignity भनेको प्रतिष्ठा. Antonym is shame and dishonor. Shame and dishonor. Empower भनेको सक्षम बनाउनु. Antonym is oppress and weaken. Oppress and weaken. Elusive भनेको दुर्लभ. Antonym is obvious. Obvious and clear. Obvious and clear. Cordial भनेको मैत्रीपूर्ण. Antonym is hostile and unfriendly. Hostile and unfriendly. Vibrant भनेको जीवन्त. Antonym is dull and lifeless. Dull and lifeless. Adaptable भनेको अनुकूलशील. Antonym is inflexible and stubborn. Inflexible and stubborn. Skeptical संशयवादी अथवा शङ्का गर्ने. Antonym is gullible and trusting. Gullible and trusting. Enthusiastic भनेको उत्साही. Antonym is apathetic and indifferent. Apathetic and indifferent. Gracious भनेको कृपालु. Antonym is rude and ungrateful. Rude and ungrateful. Meticulous भनेको सूक्ष्म कुरामा ध्यान दिने. Antonym is careless and sloppy. Careless and sloppy. Substantial भनेको पर्याप्त. Antonym is insufficient and minor. Insufficient and minor. Fascinate भनेको आकर्षित गर्नु. Antonym is bore and repel. Bore and repel. Inquisitive भनेको जिज्ञासु. Antonym is indifferent and uninterested. Indifferent and uninterested. Liberate भनेको मुक्त गर्नु. Antonym is restrict and confine. Restrict and confine. Persistent भनेको स्थिर. Antonym is irregular and inconsistent. Irregular and inconsistent. Glorify भनेको प्रशंसा गर्नु. Antonym is disparage and criticize. Disparage and criticize. Proficient भनेको कुशल. Antonym is inept and incompetent. Inept and incompetent. Ambitious भनेको महत्वाकांक्षी. Antonym is lazy and unmotivated. Lazy and unmotivated. Collaborate भनेको सहयोग गर्नु. Antonym is disagree and resist. Disagree and resist. Refined भनेको परिष्कृत. Antonym is crude and raw. Crude and raw. Curiosity भनेको जिज्ञासा. Antonym is indifference and apathy. Indifference and apathy. Magnify भनेको बढाउनु. Antonym is reduce and minimize. Reduce and minimize. Inspire भनेको प्रेरित गर्नु. Antonym is dissuade and discourage. Dissuade and discourage. Sincere भनेको इमानदार. Antonym is deceptive and insincere. Deceptive and insincere. Restore भनेको पुनर्स्थापना गर्नु. Antonym is damage and destroy. Damage and destroy. Resolve भनेको समाधान गर्नु. Antonym is hesitate and waver. Hesitate and waver. Sustain भनेको कायम राख्नु. Antonym is neglect and ignore. Neglect and ignore. Cherish भनेको माया गर्नु. Antonym is abandon and despise. Abandon and despise. Exemplary भनेको आदर्श. Antonym is unworthy
and dishonorable. Unworthy and dishonorable. Innovate भनेको आविष्कार गर्नु. Antonym is copy and imitate. Copy and imitate. Conceal भनेको लुकाउनु. Antonym is expose and reveal. Expose and reveal. Unite भनेको एकता गर्नु अथवा एकता बनाउनु. Antonym is divide and separate. Divide and separate. Next is affable भनेको मिलनसार. Antonym is unfriendly. Unfriendly and aloof. Unfriendly and aloof. Comprehend भनेको बुझ्नु. Antonym is misunderstand and ignore. Misunderstand and ignore. Eminent भनेको प्रसिद्ध. Antonym is unknown and obscure. Unknown and obscure. Resonate भनेको प्रतिध्वनित गर्नु. Antonym is mismatch and clash. Mismatch and clash. Thrive भनेको फस्टाउनु. Antonym is decline and fail. Decline and fail. Equitable भनेको समान. Antonym is biased and unfair. Biased and unfair. Vivacious भनेको जीवन्त. Antonym is dull and lethargic. Dull and lethargic. Revere भनेको आदर गर्नु. Antonym is disrespect and scorn. Disrespect and scorn. Commend भनेको प्रशंसा गर्नु. Antonym is criticize and blame. Criticize and blame. Fortitude भनेको धैर्यता. Antonym is cowardice and weakness. Cowardice and weakness. Prosper भनेको सम्पन्न हुनु. Antonym is fail and decline. Moderate भनेको मध्यम. मध्यम खालको. Antonym is extreme and excessive. Extreme and excessive. Coherent भनेको सुसङ्गत. Antonym is incoherent and confusing. Incoherent and confusing. Transcend भनेको पार गर्नु. Antonym is fall and descend. Fall and descend. Invaluable भनेको बहुमूल्य. Antonym is worthless and trivial. Worthless and trivial. Engross भनेको मग्न हुनु. Antonym is distract and bore. Distract and bore. Diligent भनेको मेहनती. Antonym is lazy and negligent. Lazy and negligent. Endow भनेको प्रदान गर्नु. Antonym is deprive and withdraw. Deprive and withdraw. Evolve भनेको विकास हुनु. Antonym is regress and decline. Regress and decline. Virtuous भनेको गुणवान. Antonym is corrupt and immoral. Corrupt and immoral. Remorse भनेको पछुतो. Antonym is satisfaction and contentment. Satisfaction and contentment. Savor भनेको मज्जा लिनु. Antonym is dislike and disregard. Dislike and disregard. Exuberant भनेको हर्षित. Antonym is gloomy and sad. Gloomy and sad. Elucidate भनेको स्पष्ट पार्नु. Antonym is confuse and obscure. Confuse and obscure. Concur भनेको सहमत हुनु. Antonym is disagree and differ. Disagree and differ. Exemplify भनेको उदाहरण दिनु. Antonym is obscure and hide. Embellish भनेको सजाउनु. Antonym is simplify and diminish. Simplify and diminish. Venerate भनेको आदर गर्नु. Antonym is disdain and disregard. Disdain and disregard. Solicitous भनेको चासो राख्ने. Antonym is indifferent and neglectful. Indifferent and neglectful. Illuminate भनेको उज्यालो पार्नु. Antonym is darken and conceal. Consecrate भनेको पवित्र बनाउनु. Antonym is desecrate and violate. Desecrate and violate. Foster भनेको प्रोत्साहन दिनु. Antonym is neglect and discourage. Neglect and discourage. Alleviate भनेको कम गर्नु. Antonym is aggravate and worsen. Aggravate and worsen. Inspire भनेको प्रेरित गर्नु. Antonym is discourage and deter. Discourage and deter. Conserve भनेको जोगाउनु. Antonym is waste and squander. Waste and squander. Appease भनेको शान्त पार्नु. Antonym is agitate and provoke. Agitate and provoke. Contentment भनेको सन्तुष्टि. Antonym is dissatisfaction and discontent. Dissatisfaction and discontent. Harmonize भनेको मिलाउनु. Antonym is conflict and disrupt. Conflict and disrupt.
exalt भनेको उच्च बनाउनु अथवा बढाई चढाई गर्नु. Antonym is condemn and criticize. Condemn and criticize. Pacify भनेको शान्त पार्नु. Antonym is agitate and upset. Profound भनेको गहिरो. Antonym is superficial and shallow. Superficial and shallow. Prudent भनेको विवेकी. Antonym is reckless and careless. Reckless and careless. Genuine भनेको वास्तविक. Antonym is fake and false. Fake and false. Sustain भनेको कायम राख्नु. Antonym is discontinue and neglect. Discontinue and neglect. Enlighten भनेको शिक्षित गर्नु. Antonym is confuse and obscure. Confuse and obscure. Admire भनेको प्रशंसा गर्नु. Antonym is despise and dislike. Despise and dislike. Gratify भनेको खुसी पार्नु. Antonyms are dissatisfy and displease. Dissatisfy and displease. Composed भनेको संयमित. Antonym is agitated. And second antonym is anxious. Anxious. Exalt भनेको गुणगान गर्नु. Antonym is condemn and blame. Innovate भनेको आविष्कार गर्नु. Antonym is stagnate and copy. Stagnate and copy. So finally, to recap, हामीले कभर गरेका वर्ड मध्ये केही थिए. serene, gracious, skeptical, valiant, fertile, frugal and so on. यो थियो हाम्रो आजको भिडियो जहाँ हामीले केही महत्त्वपूर्ण अंग्रेजी शब्दहरू र तिनका विपरीत अर्थ अर्थात् एन्टोनिम्स र तिनका नेपाली अनुवाद बारे जान्यौं. आशा छ तपाईले यो भिडियो हेरेर केही न केही नयाँ शब्द र तिनको विपरीत अर्थ सिक्नुभयो अथवा सिक्नुहुनेछ. यदि तपाईलाई यो सामग्री उपयोगी लाग्यो भने कृपया लाइक, शेयर र हाम्रो च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्न नबिर्सनु होला. Thank you so much for watching this video till the end. See you again in next video. Thank you.